Билиҥҥи биһиги тылбыт суруга кириллицаҕа олоҕурар, ол иннинэ латиница буквалара этилэр. Онтон ол иннинэ хайдах этэй? Саха тылын историятын кып-кылгастык иһит. Саха тылын өссө 17 үйэҕэ чинчийэ сылдьыбыттар эбит. Түүр омук тылыгар майгынныыр диэн бэлиэтээһиннэри оҥорбуттар. 1951 сыллаахха Отто Николаевич Бöтлин диэн ньиэмэс чинчийээччитэ кириллица олоҕурар алпаабыт оҥорон хаалларар. Ол алпаабыт маннык көрүҥнээх. Уонна маннык суруллар эбит. Тугу эмит аахтыҥ? Олох кыҥаан эрэ аахтаххына буолбат дуо? Ити буквалары маҥнай туран ааҕарга олус ыараханын, ону таһынан түргэнник суруйууга олох табыгаһа суоҕун Сэмэн Андреевич Ноҕуруодап бэлиэтиир. Муҥура суох элбэх нохтолор кыралара бэрт буолан, өрүүтүн сотуллан хаалан, атын дорҕоон үөскэтэн тыл өйдөбүлүн уларытан кэбиһэллэр эбит. Сэмэн итини мин уларытыах тустаахпын диир. Уонна латиница буквалары олоҕуран саҥа алпаабыт оҥорор. Ноҕородоп киэнэ олус судургу, холкутук уонна түргэнник суруллар. Кини суругар улахан буквалар суохтар, сурук бэлиэлэрэ туруоруллубаттар. Ону таһынан биир сүрүнэ диэн киһи хайдах саҥарар да ол курдук суруллар гына оҥорбут эбит. Саха сиригэр ол тула арахсыы бөҕө буолар. Уонтан тахса саҥа оҥкуллар киирэллэр. Өксөкүлээх Өлөксөй, Исидор Барахов, Эдуард Пекарскай эмиэ кыттыһаллар да Ноҕородовы кыайбаттар. Инньэ гынан ити буквалар 1939 сыллаах кылды эбиллэн-сабыллан Саха сирин, саха омугун, саха тылын историятыгар хаһан да симэлийбэт сурук буолан суруллубуттар.